เพิ่งกลับมาถึงบ้านให้ตายสิไลฟ์แพท 2.8 เริ่มแล้วเนี่ยต้องมันนั่งดูละ เพิ่งจะมาถึงบ้านแล้วเปิดไลฟ์เนี่ยแหละนะเราช้าไป4 นาทีนะคือผมก็จะมานั่งดูแล้วก็แบบจะได้มาจำโค้ดแล้วก็เอาแปะไว้ในแชทแล้วเราก็ค่อยเอาไปกรอกในเกม นี่ไงนักเดินทางทั้งหลายโปรแกรมพิเศษของเวอร์ชัน 2.8 กำลังจะเริ่มแล้วคลิกที่นี่เลยเยี่ยมYour gratitude to you for inviting me to join you on this trip, Your Highness. Look at me, a genius astrologist forced into a juvenile role-playing game. Lady Magistus, are you embarrassed? ทำไมมันค้างวะ Stop calling me that weird name. Lady Majig. ทำไมวันนี้กระตุกแสดงว่าเราเปิดวีทูเบอร์สตูดิโอแล้วกระตุกไง Excellent, most excellent. Oh, official? That's enough. Come on, just play along. กระตุกแปลกๆเสร็จเราต้องสรุปว่าคาซึฮะน่าจะรีรันมาละโอเคเรามาทันโค้ดแรกพอดีเว้ยเชี่ยไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย มาไลฟ์ทันทีนี่แหละใส่ต้องปิด VTuber Studio แดกสเปคมากเลยถ้าวิทเน็ตต้องแรงจริงๆนะเนี่ยดู Welcome again to the Genshin Impact version 2.8 special program. เดี๋ยวรีเฟรชใหม่แป๊บนึงนะผมรู้สึกว่าดูแบบ 720p 60 fps ขึ้นไปมันกระตุกนะ And as always, I'm excited to be joined by some very special guests. Hi, I'm Brittany Cox, voice of Fischl, Prinzessin of Ertalang. Hello, everybody. I am Mark Witten, the voice of Kaidahara Kazuha. Ben, you there? Hey, what's up, everyone? I'm Ben Pronsky, the voice of Fischl's feathery familiar, Oz. And as you can see, I'll be serving. แปลกวันนี้ทำไมนั่งดูไลฟ์แล้วมันกระตุกวะ as a special plushie for today's program.
I'm gonna leave most of the talking to you guys, but you know, I'll still chime in every now and then. You're so cute. Good luck, man. So, first things first, as everyone saw in the trailer, we've got some serious island vibes happening in version 2.8. Yeah, so cool. In fact, the stories of these islands are closely connected with each of the characters shown here. That's right. And so to match the beautiful island vibes, there's also an island-themed preview this time around. Let's have a look. กระตุกจังวะเป็นไรวะเนี่ยมันไลฟ์ทวิตมันไม่ค่อยเสถียรหรือไงหรือเน็ตเรากากวะ This is so pretty. I love all the colors. Indeed. We've definitely got a lot to cover. So, where would you guys like to dive in? Nice. Oh man. Well, why don't we start from the left? And I'm totally not saying that because Kazuha's there, so I swear. Sure, keep telling yourself that, buddy. Okay, so this bubble contains screenshots from Kazuha's upcoming story quest. So I want to talk about this floating purple sword. It looks so cool. I mean, Fischl loves purple. I love purple. I just need to know more. Yeah, and I think the sword looks kind of worn and beat up. So, not sure if I have a good feeling about this one. Yeah, who knows? Who knows? All good observations. I wish I could tell you more, but I am sworn to secrecy. It's also pretty ominous. Ooh. Tell us. No, I cannot. Okay, fine. Next screenshot. Next screenshot, indeed. คาซึฮะรีรันแน่นอน Successor of Ishin art, Kaidahara Kazuha, honored to cross blades with you. Okay, interesting. I mean, I love a good duel. Yeah, me too. And it seems like it's an important fight. That was a pretty formal sounding intro. For sure. I mean, do we have any idea who this opponent is? Yeah, it's hard to say. I think the bigger question is why Kazuha's in a duel to begin with. Like, he's not typically the kind of guy who's out looking for fights. I wish I could tell you, but I can't. These are all fantastic questions. So, travelers, be prepared to check out all the details when the story quest is live. And we still have one more screenshot, I think. Sweet. อ๋อคาซึฮะตีดาบเว้ย What is going on here? Well, Kazuha's eyes are glowing purple. I mean, if it was Fischl, I mean, purple would be fine. And it looks like he's forging a blade with a hammer here? Yeah, and I don't know if you noticed, but the hammer looks like it's glowing with animo power. Some travelers might remember that Kazuha is from a family หรือ of เพราะว่า swordsmiths, ที่เราดู and ไลฟ์แล้ว his กระตุก clan was นี่ one มัน of อาจ the จะเพราะว่า Riding เราเปิด Gokunin, YouTube Studio which ห were รือ the เปล่าวะ renowned swordsmith clans in มันเลย Inazuma. กิน So เน็ต maybe he's decided to take up the art of ไม่ forging ใช่ now? Anyway, Kazuha looks pretty serious, so it's gotta be something pretty important happening here. Oh, I can't help but feel a little worried for him. I mean, I hope he'll be all right. Well, one thing I can say is that with the traveler by his side, I'm sure we'll be in for an exciting ride. Rhymes. That rhymes. Been spending too much time with Kazuha. Sorry, it's in my You're it's in a it's in my poet. veins. Unfortunately, that's all we can share for now. The version update will be featuring Act 1 of Kazuha's all-new story quest, Acer Palmatum chapter. I can't wait for travelers to dig deeper into the story with Kazuha. Yeah, and this bubble also contains info on another character appearing in version 2.8. That's right. Here we have Kazuha's good buddy, fellow Animo Vision holder, and renowned Tenryo detective, Shikanoin Heizo. Oh, so they're เออ buds. เฮโซจะมาวะ Sweet. Indeed. 4 ดาวหน้าตู้คาซึฮะเป็นเฮโซอะ He's adorable. Right, there he is. Check it out. He's got those determined eyes. Look at that wry smile. Total detective. He looks pretty cool. He's ready to battle.
Nice and breezy for Animo. Yeah, You gotta keep cool when you're fighting, man. You do. true. Well, since Heizo and Kazuha are buds, I think we can let Mark introduce Heizo for us. I would love to. Heizo has quite the reputation and is the center of many stories circulating around Inazuma, which is no surprise, given that the police station's jail is crammed with criminal masterminds who were all tracked down and caught by Heizo. So you could say that he is a genius crime solver, and as a detective, it's Heizo's hope that his name would spread all across Inazuma. Though that might kind of sound like he's all about chasing fame, his real ambitions come from his views about crime. Okay, so what do you mean by that? Yeah. I'm glad you asked, Zach. Though he has this uncanny crime-solving skills, the vast majority of the work as a detective happens only after a crime, meaning that the pain and the damage of the crime has already been done, which is not always reversible. To Heizo, you only become a true detective when your reputation is strong enough to make a person think twice before committing a crime, for fear of being caught. That's when the role of a detective has really overcome the power of crime and is preventing cases rather than only cleaning up the aftermath. That is so fancy. I mean, you gotta hand it to him. Absolutely, and with these ideas in mind, Heizo has even refused promotions because he wants to stay close to the crime scenes. He believes his place is on the front line. So for outsiders, it looks kind of unfair that such a talent should stay at the bottom of the ladder. Heizo's distant cousin, Kano Nana, has always thought that he deserved to be promoted for his work. Yeah, I can totally get why she feels that way. Oh, and speaking of detectives, I bet Heizo knows Detective Sango too, right? Yes, he does, in fact. Sango and Heizo have collaborated in the past, but let's just say they ended up going their separate ways. It sounds like Heizo is kind of like a lonely prodigy that sticks to his own ideals. I like that. I like that too. Very moody there, yeah. But he's not all that lonely. I mean, he does have Kazuha as a friend. The one, right? So how did the two of them meet? Well, Kazuha has helped Heizo in the past, using his attunement to nature. And with Heizo's sharp intuition, I guess you could say that there's a sort of a natural understanding between the two animo wielders. Oh, and you shouldn't forget Kujo Sara either. She thinks pretty highly of Heizo. Getting Kujo Sara's approval definitely can't be easy, so I guess that's saying something about Heizo. Yeah, well, to be honest, even though Sara acknowledges Heizo's abilities, I think his tendency to not follow rules and roam about freely draws her sharp tongue more often than not. After all, Heizo has his own way of doing things, and he's never in the office on time and taking care of his daily responsibilities at the station. Instead, ค้างอีกแล้ววันนี้รู้สึกเป็นอะไรไม่รู้อะนั่งดูไลฟ์แล้วมันชอบค้างแหลกของแพทก่อนๆไม่ he's always off ของแพท somewhere ก่อนๆไม่ค่อยเป็นนะ investigating crime scenes with เน็ตอาจจะไม่แรงมั้ง face. So you can only imagine what kind of headaches a subordinate like him would cause for a serious leader like Kujo Sara. Okay. Yeah, I think I get the picture now. You know, I'm sure whatever he lacks in boring office work, he makes up for with his combat abilities. So why don't we talk about that? Let's take a look at Heizo in action. Let's do it. Woo woo! เอาละเกมเพลย์เฮโซมาแล้ว Something that tells me a new case is brewing. Hmm, ดูดีแฮะเฮโซ Those moves are incredible. Yeah? Okay, so jumping right in, Shikanoin Heizo wields a catalyst and carries an animo vision. Interesting. He's like a melee catalyst user. Right? We've never even seen this before. No, it's super cool. And Heizo inherited his fighting style and knowledge from his dad.
But in reality, Heizo prefers to use his mind rather than his physical strength and restrains from using force whenever possible. Well, that makes sense. Right. You don't want to jump to conclusions. However, when investigating criminal cases, there will always inevitably be some criminals who won't go down without a fight. Heizo is unhappy whenever he's faced with such moments, but he definitely knows how to put his agile skills to good work on the battlefield. And in addition to his normal and charged attacks, his elemental skill is also an unarmed technique. Something cool about Heizo's elemental skill is that it can be held for a charging effect, which will grant him special declension stacks. Once Heizo reaches a certain amount of declension stacks, his elemental skill's damage and AoE increase, which will definitely impact the fight in a big way. Sounds like trying to outsmart Heizo is probably a bad idea. Yeah. Oh, yeah. Not a ต่อย good ปลิว one. เลยเว้ย When Heizo's opponents try to make a break for it and scatter in all directions, Heizo will unleash his Windmuster kick, leaping into the air and kicking something called a Fudo-style vacuum slugger towards his enemies. The vacuum slugger will explode upon impact, dealing AoE animo damage and creating a vacuum that pulls in nearby opponents in traditional animo style. Also, when the หนั vacuum งสือ slugger เวท hits แต่โจม opponents ตีเรีย affected ปา by ชิด hydro, pyro, เตะต่อยอย่างเดียวเลย cryo, or electro, it causes a delayed follow-up explosion, dealing damage of the corresponding elemental type. Yeah, I really like how his burst has that delayed explosion effect. Just when you think it's over, boom. And finally, with Heizo's guidance, he decreases sprinting stamina consumption for other party members, allowing your team to catch even the swiftest of criminals without breaking a sweat. ถ้าเล่นติดตัวนี่ Man, ลด Heizo สตา sounds มินา like ในการ such วิ่ง a cool character. Yeah, he totally does. And I'm sure everyone's waiting to know how they can get Heizo. But of course, Heizo will be available via a new event wish in the early part of version 2.8. And speaking of cool characters, Kazuha, Klee, and Yoimiya will also be making a return in their very own event wishes. And finally, travelers can look forward to Heizo's very own hangout event. If you'd like to join Heizo Hey. in being a detective for a day, then you definitely should check this out. Oh, แฮง I will. แฮงเอาท์เฮโซ All right, well, it's แฮงเอาท์ชิโนบุผมก็ยังไม่ได้ทำเลยเนี่ย ให้ต่อยเถอะ Next, we have เฮ้ย โค้ดใหม่แน่แน่เลย จดก่อน Oh, My. it looks so pretty. right. Hey, This is a Sinjan, scene from come the on, Leo. all-new Summertime Odyssey event. Oh, I really like how bright and open it is. So pretty. Oh, and do you see the flowers on the ground? What's with those? สินหยานจะมีบทแล้วสินะ No, เนี่ย and maybe it's like some kind of mechanism or something. Yeah. So this part is connected with Shinyan. If you remember the preview image we saw at the start of the program, the island area has some secret connections to each of the characters that were shown there. Nice. Okay, well, let's see what happens when you interact with this instrument. อันนี้เป็นอีเวนต์สินหยานแน่เลย It looks like it created a wind current or something. It most certainly did. After activating the wind current and gliding up, your plunging attack will deal considerable damage, which I think is going to come in pretty handy throughout ทำ this โดดเป็น chapter. เสียวเลยเว้ย It appears that travelers can choose an instrument to trigger the desired effect. So keep that in mind to quickly defeat enemies. Yep, put him down. Man, this place feels like a real combat zone. And judging from the surrounding area, I guess we'll need to use these mechanics to complete the challenge. Oh yeah, and in such an open area, travelers can quickly test out a variety of effects. Nice work. So we'll receive some items which can be used in the event shop to exchange for goods. Once you've collected enough items, you can invite โอ้ Fischl อีเวนต์ to นี้ join แจก your มง team. ว่ะ Yeah, I mean, it never hurts to have another official on your team. And if you invite her, you know Oz is gonna be there right beside her. Yep, that's right. In addition to domains, the Summertime Odyssey event will also feature a sailing game mode. Fun. Nice. อ๋ออีเวน Oh, ต์นี่อี there's กแล้ว some green spheres on the course. Can you tell us about what those do, Zach? Totally. Those are energy orbs. Travelers can use an ability to help them collect more. Oh, I see. So after collecting a few orbs, it looks like another ability is charged up. Oh, cool. It's a Oh. speed burst? Wow, you can even break through obstacles. I'm sure that's a good way to make some shortcuts. อย่าบอกนะว่าเกาะแอป can เปิล you จะ break กลับมา through everything on the course? คิดถึงเกาะแอปเปิลจริงๆ No, นะ no, it seems there are still some obstacles you cannot get through. Yeah, so some obstacles will require timing and others are too strong to break through.
Nice. All right, let's see how long it took to get to the finishing point. Not too bad. Nice. Summertime Odyssey will also feature tons of other content and storylines for travelers to explore. So, be sure to check it out. All right, we've already covered tons of new content, so I think it's about time for another quick break. Yep, which means it's time for another redemption code. โอ้โค้ดที่2มาแล้วเนี่ย Code. โค้ดที่2มาแล้วเดี๋ยวพิมพ์ไว้เลยดีกว่าแล้วค่อยปักทีเดียวนะWelcome back, everyone! We've seen some of the islands already, but let's dive into what other events travelers can expect to see from the beautiful island area. First on the list is a challenge event called Reminiscent Regimen. What's unique about this one is that it will be a co-op specific event. โอ้นี่อีเวนต์โคออปวะ Party time. มาสักที Aw, yeah. The event will include multiple different game modes, so we'll start with the one called Convoy. อยากให้มีอีเวนต์โคออปมาอีก It นั่นแหละ looks like we have a pretty big raft here. It's adorable. It is, right? And so the goal of Convoy is to protect the vessel to its destination. Let's do this. Nice, here we go. And of course there are hilly trolls attacking that we're gonna need to take care of. Help All me, right. Mark! Help me! I'm right there by your side, buddy. And I guess there's some barriers that are blocking the way. It seems we'll need to destroy them to clear a path for the raft. Right, and it looks like the raft's energy is continuously dropping, so we need to collect these glowing coins to recover energy. Gotta be quick on your feet or quick with the wings. And we're on the way again. Oh, ether fell in the water. Hydro traveler? One day. It looks like Gang you're gonna need to be Traveler more mah. careful and avoid falling in. Being a bird has its benefits, you know. Yeah, this is a lot to handle, and we have to glide everywhere. But it seems we've managed to reach the destination. Yay! Woo! You know, actually, it's a lot of fun to participate in co-op games where people have to work together, you know? That team spirit. Yeah. Totally. In addition to this game mode, we'll also have two other modes called Raid and Descent. Yes, in Raid, we'll need to navigate your Wave Rider and board floating platforms to battle opponents. And it seems like we'll need a อี way เวน to ต์แข่งเรือเลยวะ fly. เนี่ย So travelers will have to sail through all the marked locations before the wind currents will activate. And finally, in Descent. Travelers will start from a platform high in the sky and battle their way down. I love flying and battling my way down. Yeah! Wow, wow. That's right. Opponents on the next floating platform will only appear once you have cleared the opponents on the current floating platform. You know, I have a feeling that this event is going to lead to a lot of ridiculous moments between teammates. Yeah, For sure. Totally. You Jinx, stole you owe me another soda. No, I have no sodas to give. Anyways, I hope everyone will enjoy these cool co-op events. Woo! And Even in I Inland hope co-op, everyone huh? has their gliding license up to date. Ooh, gotta check on that. Okay, now that we've covered the challenge event, let's have a look at another event coming to the island area called Resonating Visions. Ooh. Cool. This event will bring some familiar vibes for experienced players who explored the islands last year. That's right, we'll be searching for เอ๊ะเดี๋ยวทำไมมันย้อนกลับมาอย่างนี้วะรีเฟซใหม่รอบนึงนี่รู้สึกว่าสัญญาณมันไม่ค่อยเสถียรนะทวิตเนี่ยมันชอบมีปัญหาบ่อยนะบางทีโอเคมันย้อนกลับมาตรงหน้าโค้ดจริงๆโค้ดที่2นี่หว่า
ดี๋ยวพอเสร็จ3 โค้ดนี่เราก็ค่อยเข้าเกม Welcome back, everyone! We've seen some of the islands already, but let's dive into what other events travelers can expect to see from the beautiful island area. First on the list is a challenge event called Reminiscent Regimen. What's unique about this one is that it will be a co-op specific event. ย้อนกลับมานี่เฉยเลย Oh yeah. The event will include multiple different game modes, so we'll start with the one called Convoy. Fine, okay, so it looks like we have a pretty big raft here. It's adorable. It is, right? And so the goal of Convoy is to protect the vessel to its destination. Let's do this! Nice, here we go. And of course there are hilly trolls attacking that we're gonna need to take care of. Help me, Mark! Help me! I'm right there by your side, buddy. And I guess there are some barriers that are blocking the way. It seems we'll need to destroy them to clear a path for the raft. Right, and it looks like the raft's energy is continuously dropping, so we need to collect these glowing coins to recover energy. Gotta be quick on your feet or quick with the wings. And we're on the way again. Oh, ether fell in the water. Hydro Traveler? One day. It looks like you're gonna need to be more careful and avoid falling in. Being a bird has its benefits, you know? Yeah, this is a lot to handle, and we have to glide everywhere. But it seems we've managed to reach the destination. Yay! Woo! You know, actually it's a lot of fun to participate in co-op games where people have to work together, you know? That team spirit. Yeah. Totally. In addition to this game mode, we'll also have 2 other modes called Raid and Descent. Yes, in Raid, we'll need to navigate your Wave Rider and board floating platforms to battle opponents. And it seems like we'll need a way to fly. So travelers will have to sail through all the marked locations before the wind currents will activate. And finally, in Descent. Travelers will start from a platform high in the sky and battle their way down. I love flying and battling my way down. Yeah! Wow, wow. That's right. Opponents on the next floating platform will only appear once you have cleared the opponents on the current floating platform. You know, I have a feeling that this event is going to lead to a lot of ridiculous moments between teammates. Yeah, For sure. Totally. You Jinx, stole you owe me another soda. No, I have no sodas to give. Anyways, I hope everyone will enjoy these cool co-op events. Woo! And I hope everyone has their gliding license up to date. Ooh, gotta check on that. Okay, now that we've covered the challenge event, let's have a look at another event coming to the island area called Resonating Visions. Ooh. Cool. This event will bring some familiar vibes for experienced players who explored the islands last year. That's right, we'll be searching for conches that contain stories again. Oh, nice. So as travelers are out enjoying the island sun and exploring the map, they can also work on collecting conches. Oh. Travelers are out enjoying the island sun and exploring the map, they can also work on collecting conches. Oh, so it seems each conch will contain different pieces of a story. And once you've collected them all, you can listen and see what story is revealed. I'm really curious to know what kind of stories we'll be hearing from the conches this time around. And, just like last time, this event will also be giving players the opportunity to unlock a new outfit. Oh. Carrot, I guess, who's getting a new outfit this time? Just say it. Fischl! That's right, in version โอ้ 2.8, Skinfish ว่ะ Fischl will be getting an all-new outfit. Yay! That crown is every And, just like last contain different pieces of เอ๊ะทำไมมัน That's ย้อนไป right, ย้อน we'll ใหม่ be วะ searching for conches that contain stories again. Oh, nice. So as travelers are out enjoying the island sun and exploring the map, they can also Why? work on collecting conches. ทำไมมันแปลกๆวะ มันย้อนไปใหม่ได้อะ Oh, เราก็ไม่ได้ so ทำอะไร each นี่นะ conch will contain different pieces of a story. And once you've collected เอ๊ะแปลก เดี๋ยวนะ แปลกอะเราก็ดูอยู่นะแล้วอยู่ดีๆมันก็ค้างแล้วก็ย้อนกลับมาไปมามั่วไปหมดเลย อะไรวะ เดี๋ยวผมต้องลองเปิดใหม่แล้ว คือเราจำได้ว่ามันมีโคออปอีเวนต์อะแล้วก็มันก็
เป็นรีวิวสกินฟิเชลแต่ผมดูในลีกคร่าวๆมันมีสกินของดีลุกด้วยนะแหลกมากค่ะหมุนลุนเลยเฮ้ยโค้ดที่3มาแล้วอ่ะแหลกมากไลฟ์กระตุกมากมีคนบ่นอยู่นึกว่าเราเป็นคนเดียวอ่ะเฮ้ยตายสิ มันค้างแล้วก็วนกลับมาที่เดิมอะนึกว่าเราเป็นเดี๋ยวผมจดโค้ดที่3ไว้แล้วก็ปักหมุดไว้แล้วกันนะสรุปว่าไม่ได้เป็นแค่เราคนเดียวไลฟ์กระตุกมากมีคนเป็นเหมือนเราดูไม่รู้เรื่องเลย The new hair, sharp tails looks epic. เนี่ยส That กิน red ดีลุ and ก black color scheme is awesome. Yeah. So good. And as a matter of fact, this will be the game's first ever 5-star outfit. Wait, but we already have outfits for Jean and Kuching, though. Right, but this outfit itself is 5 stars. Oh, right. Gotcha. Yep. So let's take a look at what travelers can expect to see in the Hidden Strife event. So it looks like we can try out D-Luke's new outfit. Looks อ๋อ pretty ส cool. กินดีลุก Oh, so the costume has some new effects for D-Luke. Indeed it does. There's even a new idle animation included with this costume, and it's pretty sweet. นั่ง I ดู don't จดหมาย see ซะด้วย D-Luke's vision anywhere on this outfit. Huh. So, does he keep it in his pocket, or maybe it's tucked away somewhere else? Don't look at me. But it looks like there will be lots of backstory to go along with the outfit, so be sure to check that out. Interesting. So, in addition to the backstory content, what kind of challenges can travelers expect? Well, it'll be similar to the Phantom Flow event that we've had before, with a variety of set objectives for travelers to reach. So after completing an objective, a special after-image might effect will be unlocked, which will add buffs for the next battles. Nice. Next, version 2.8 will have an event that's all about gears and components. It's called Evermotion Mechanical Painting. Sweet puzzles. This one looks really interesting. So it looks like we need to take the components and place them on this mechanical board. Yeah. อ๋อ All this mechanical stuff มี reminds ระ me บ of บ things นี้ we've seen from Fontaine before. Huh. I think you might be right about that one. สร้างหุ่นอีกแล้วเหรอวะ Seems like the gears need to fit together. Oh, nice. They're starting to rotate now. Hey. That didn't look too hard. Not bad. But yeah, I'm guessing the later stages of the event probably won't be so simple. Right. Yeah, this one looks like it's separated into an upper and lower level, so that's going to be a little bit tougher. Travelers will have to think about how to move the gears on different levels. And oh, neat, there's even gears made for 2 levels. These are going to be tricky to solve. Speaking of which, we probably shouldn't show the players too much gameplay here. We don't want to ruin the puzzles for everyone. It'll be no fun if everyone watched us solve them. What Brittany means to say is she has no idea how to solve the puzzle. All right, Ben. I thought you were done talking. Nope. Okay, I believe we've covered most of the main content travelers can expect in version 2.8. Which means it's probably time to take another quick break. And another quick break means another redemption code. Yeah. And just as a reminder, we'll still have some exciting info following the break, so be sure to stick around. เนี่ยโค้ดที่3แต่โชคดีผมไปจดมาจากในที่ว่าในมันมีคนไปคอมเมนต์ในเพจละเรื่องที่ว่าไปบ่นเรื่อง ไลฟ์กระตุกได้โค้ดที่3มาละตอนแรกคิดว่าเรามีปัญหาตรงที่ว่าเราเปิด VTube Studio แล้วมันแบบมันเลยแหลกๆเปล่าเลยไลฟ์ของหมีมันก็มีปัญหาเช่นกัน ก็มีคนบ่นว่ามันไลฟ์กระตุกไลฟ์ค้างเงี้ยต้องรอดูรอบ5 ทุ่มใน YouTube อะถ้าจะเอาแบบคือทวิตบางทีมันกินเน็ตมากผมไม่ค่อยแน่ใจนะผมเคยเล่น
ทวิชแต่ว่ามันค้างบ่อยมันมีปัญหาบ่อย ก็เลยชอบมาไลฟ์บน YouTube บ่อยว่ะเดี๋ยวผมจดโค้ดไปให้เพื่อนกันเนี่ย Welcome back, everyone. Before we reach the end of today's program, we have another special announcement to share with everybody. That's right. There will be a new addition to the game's soundtrack. Genshin Impact's commemorative OST album, The Shimmering Voyage Volume 2, will be released soon. And this particular album contains many memorable pieces of music from the game, including music from the moment Kazuha blocks the Shogun's Musono Hitotachi. We also have a trailer for the new soundtrack. Let's take a look. อันนี้ soundtrack รวม soundtrack นี่ว่ะ Oh, I can't wait. Wow. It's so good. I don't know about you guys, but I think there's so much to look forward to coming in version 2.8. Oh, yeah, I am officially super excited about version 2.8. See what I did there? Yes. Especially all the cool new outfits. Yeah. Oh, I'm so excited for Evermotion mechanical painting and checking out the islands and conquering all of the puzzles in these upcoming events. You will leave no puzzle undone. No puzzle. Yeah, I just want to say I'm super excited to be here with Brittany and Ben on what is our first appearance on the program. So thank you so much for having us. Yay. And I You can't guys are wait awesome. for You're cousin. awesome. No, you're awesome. No, you're awesome. You're all awesome. Look at us, big family. And we can't forget our special plushie, Ben. How was your first special program? I'm hungry. All right, and that just about does it for today's special program. Travelers can keep an eye out for future official announcements to get more information on version 2.8. And that's it for us. Thanks, everyone. See you in game. Later, y'all. Bye, guys. Bye, guys. Bye. ชอบเสียงคนพากย์ออสจริง Wow, this place is hopping with activity. The sunshine makes the sandy beaches here glow like the embers of a pyro slime. And next to the cool, sparkly water, what a view! If only the desert sand and the jungle ring could get along like this, that would be perfect. Oh, you can hear me? How curious. Huh? You say you're a traveler? Well then, maybe I could offer you a bit of knowledge, and in return, you can tell me your story. How about it? เฮ้ย อันนี้เมืองซูเมรุนี่หว่ายังไม่จบเนี่ย อ้าว เวนทำไมมันกลับมาอย่างนี้ละ ดูไม่รู้เรื่องเลยไลฟ์นี้ โอ้เชี่ยไลฟ์มีปัญหาอีกแล้ววันนี้ทวิสมันเป็นอะไรวะเนี่ย Another special announcement to share with everybody. สรุปว่าของหมีมันก็มีปัญหาจริง แต่เราได้เห็นสปอยคร่าวๆแล้วมันเหมือนสปอยแพทซูเมรุอะแต่ต้องไปดูของช่องอื่นแป๊บหนึ่งว่าเขาดูแล้วมีปัญหาไหมนะฮูคักเกมมิ่ง ไอ้เหี้ยแล้วมาตอนพีคด้วยนะ อ๋อช่องฮูคักก็เป็นว่ะไม่ใช่เป็นแค่เราอะ เหี้ยกูอยากกระแทงแม่งให้ตาย เนี่ย เอ็นเครดิตเชียร์มา ด้วยตัวกูเองได้ แม่งเราไม่ได้มีปัญหาคนเดียวอะกำลังถึงขั้นจุดพีคๆกันแล้วก็แม่งย้อนกลับไปตรงโค้ดที่สองเยอะที่เป็นรูปเฮโซโอ้เหี้ยจัด เดี๋ยวนะ ก็ช่างแม่งอะเดี๋ยวค่อยดูอีกทีตอนมันไลฟ์รอบแรกบนทวิชตอน1 ทุ่ม
แล้วก็ไลฟ์อีกทีตอน5 ทุ่มบน YouTube นะ ก็หวังว่า YouTube คงไม่มีปัญหาแบบนี้นะ แม่งโคตรเซ็งชิบหายเลย เดี๋ยวผมไปกรอกโค้ดก่อนแล้วก็เข้าไปในเกมนะ วันนี้คงไม่มีคนดูเพราะก็คงไปดูช่องอื่นกันมั้งแบบพวกสตรีมเมอร์ช่องใหญ่ๆคนดูเป็นพันเงี้ยช่องเล็กๆอย่างเราคงไม่หรอกมั้งช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยแอคทีฟเท่าไหร่ส่งโค้ดให้เพื่อนก่อนเอาละทีนี้ผมจะลองเปิด VTube Studio นะ ตอนแรกผมรู้สึกว่าผมเปิด VTube Studio พร้อมกับเปิดเกนชินไปด้วยนะมันแหลกสรุปถ้าอยากจะให้มันกิน CPU น้อยๆอ่ะเพราะว่าโปรแกรมนี้มันกิน CPU มากก็ต้องปิด Stream Overlay นะก็หวังว่ามันคงจะดีขึ้นเพราะไลฟ์ที่แล้วเนี่ยยังมีกระตุกอยู่เพราะว่าผมเปิด VTube Studio แล้วแบบเปิด Stream Overlay ด้วยมันเลยกระตุกมากถือว่าลองทดสอบไปในตัวแล้วกันแล้วไลฟ์ต่อไปเราก็อาจจะเปิดไลฟ์ 2D ไปด้วย โอเคเทสต่อมาแล้วแล้วทีนี้เราก็เปิดเกนชินตัวโมเดล VTube ขึ้นแล้วผ่านทีนี้เช็คเฟรมเรทเกนชินถ้าเราไลฟ์เกนชินโดยที่เปิด VTube Studio ไปด้วยแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเฟรมเรทอาจจะไลฟ์เกมอื่นบ้างด้วยก็ได้สำหรับใครที่มาดูทีหลังนะก็ คงเข้าใจนะว่าไลฟ์หมีมันมีปัญหาจริงผมก็เลยปิดแม่งเลยแล้วแต่อย่างน้อยก็ได้โค้ดมาครบ3แล้วเราก็จะไปกรอกได้300ไพโมจิมมาฟรีๆฮะจริงๆผมยังไม่ได้ผ่านเรซินเลยด้วยซ้ำ ไม่รู้จะทำอะไรเลยวันนี้ หรือถ้ามีใครเพิ่งเข้ามาทีหลังแล้วก็แบบอยากให้ผมดูอาร์ติแฟกต์ให้หรือขอคำแนะนำในการปั้นตัวละครหรือจัดทีมก็บอกได้นะ
โอ้เลซิน96ไม่ได้ผ่านเลย VTube Studio กิน CPU มาก นี่ขนาดว่าปิดสตรีมโอเวอร์เลย์นะแต่ก็ลื่นกว่าเดิมนะตอนไลฟ์ที่แล้วผมเปิด VTube Studio แล้วก็เปิดสตรีมโอเวอร์เลย์ด้วยมันเลยแบบกระตุกมากๆ มันกิน CPU ไป 30% ได้ ตอนนี้น่าจะลื่นขึ้นแล้ว Ancient alchemy truly is fascinating. ลงดันโอเชียนเหรอดูก่อนเราจะตีบอกอะไรวะ ไม่น่ามีอะไร หาอาร์ติแฟกต์ไปวันๆอ่ะผมว่าผมจะฟาร์มเบลโอเชียนอยู่ เพราะว่าเผื่อจะปั้นยุนจินหรือโกโลขึ้นมาเงี้ยแต่โนเอลผมยังใส่4 กาดีเลยนะขี้เกียจฟาร์ม4 ฮัสอะ4 ฮัสมีแต่ออฟเนาไอ้ดันนี้ปกติเราก็ไม่ค่อยอยากจะไปยุ่งเท่าไหร่ตั้งแต่ทำโคโคมิกับชีเสร็จแล้วเนี่ยโอเคเพื่อนถามมาว่าตู้มีอะไรบ้าง คาซึฮารีรันมาแล้วแน่นอน ใครไม่มีคาซึฮาควรเปิดอย่างยิ่ง โอ้ส่งสำรวจยังไม่ได้รับเลย Add as มีแหลกบ้างกระตุกบ้างแต่พอเล่นได้ฮะเดี๋ยวช่วงนี้ผมคิดว่าผมอาจจะไม่ได้เติมกินชินเยอะแล้วพอดีเดือนที่แล้วผมเติมเยอะมากไปลงทุนกับตู้เย่หลัน เปิดจนการันตีออกอะเลยแบบหมดหนักอะเดี๋ยวผมว่าผมคงอัพCPU แล้วเก็บเงินอัปเกรดคอมยาวเลยเริ่มไปไม่ไหวแล้วคิดว่าถ้าเราไม่เติมแพ็กใหญ่เกนชินก็อาจจะมีตังเก็บมากขึ้นหรือมั้งตั้งแต่มันขึ้นราคาแพ็กใหญ่จาก 3,000 เป็น 3,700 นี่คือเปลืองไม่น้อยเลย BP ก็ BP เทพเจ้าขึ้นเป็น 700เงี้ยโอ้อย่างโหดเลยแล้วเติมแพ็กใหญ่ 3,700 มันเปิดได้แค่50 โลถ้ากรณีไม่คูณ2เลยแล้วเติมแพ็กใหญ่แล้วเสือกหลุดเลทนี่ก็ GG เลย100 โล100 โล 7,400 นี่ไม่ใช่น้อยเลยเนี่ยเกือบ10,000ปกติอันนี้ไม่ค่อยมีตัวแบกเลยนะนอกจากอายากะผมจะแบบมีเพิ่งได้จีนมาใหม่ๆอ่ะแล้วก็มีเย่หลานที่ความประทับใจเลเวล7
โรซาเลียความประทับใจเลเวล 4ผมยังไม่ได้กรอกโค้ดเลย ดูไลฟ์ 2.8 ครบแล้ว โค้ดอยู่ที่ปักหมุดผมยังไม่ได้กรอกเลย ว่าจะผ่านเรซินก่อนนั่นเนี่ย Game's up. It's over. Shiver! Yeah! Whirling snow! Embrace the ice! เชี่ยอันติเก้าอีก Wind, hear me! Things are about to get dicey. โรเทชันเก้ามาก Take flight! Punishment! Judgment! Whirling snow! Sakura swirl! Here comes the catch! เอ้าอันติเก้าอีกเชี่ย I swear by my sword! รู้สึกว่ากระตุกนิดหน่อยเนี่ยโรเทชันก็เกาเลย ตู้คาเซอร์กับตู้คีแล้วก็ตู้โยมิยะของแพท 2.8 นี่ผมคงข้ามอ่ะเพราะว่าผมมีครบทั้ง2ตัวละครแล้ว ก็เลยผมจะเน้นเปิดอาวุธมากกว่า เพราะอาวุธผมยังมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โหแม่ง นาฬิกาเซตโอเชียนทำไมมันชอบดรอปแบบ พลังโจมตี โอ้โหออฟอย่างถอยเลยเฮียอันนี้เก็บไว้ฉีก็ยังได้เลยเนี่ย เก็บไว้ฉีหรือไม่ก็เอาไปเป็นออฟเซตให้ตัวไหนสักตัวก็ได้เลย อันนี้ถ้าเป็นนาฬิกาเซตฮัสนี่ยังว่าไปอย่างเนี่ยไอ้ดันโอเชียนแม่งชอบออกพลังป้องกัน แต่เซตฮัสแม่งชอบออกพลังชีวิตดีเยี่ยมกูเกลียดมึงหมี Lights out! You can't run! Go and fly! Take flight! Things are about to get dicey. Gotcha! Kamisato art! Soretsu! A worthy opponent! Quietly now. Go and fly! Barbados! Guide us! Go and fly! Shiver! Judgment! Here comes the catch! Go and fly! Go and fly! I swear by my sword! Whirling snow! Embrace the ice! อันติเก้าอีกแล้ว Busted! Things are about to get dicey. My apologies! Go and fly! โรเทชันกาวบ่อยมาก อยากได้ขนนกเซตฮัสสักการวะทำไมวันนี้มันดรอปโอเชียนบ่อยจังวะโอเชียนดิฟนี่ออกอย่างบ่อยเลยวะเชี่ยเกลือจัด ยับหมา ถ้านาฬิกาป้องกันเนี่ยเป็นเซตฮัสเนี่ยผมว่าจะไปให้ยุนจินใส่อยู่ บ้าจริงฮัสป้องกันนี่ไม่มีอยู่จริงบ้างเนี่ย
ไหนดูดิ ของฉีมีอันไหนที่น่าเปลี่ยนหรืออัปเกรดวะน่า น่าบวกกันนี้วะลองตีบวกนาฬิกานี่เพื่อออฟสี่ดี แล้วเก็บไว้เป็นออฟเซตให้ตัวไหนสักตัวละโอ้แฟดเอสพีเน่าละดูก่อนบวก8ลงอะไรวะถ้าบวก12นี่เน่าหมด โอ้ล่อคูณ5เลยวะคีเลตไอพอไม่ตั้งใจบวกแม่งคูณ5เลยวะโหลงคีเลตรัวๆเลยวะเชี่ยให้ฉีใส่น่าจะเหมาะเลยนั่นเนี่ยหรือไปออฟเซตตัวไหนดีวะแม่งลงขนาดนี้คือตอนนี้มันสตาร์ท3 แถวใช่ไหมแต่แถว4มันเปิดมาเป็นแฟลต SP 1 2 3 4 5สำหรับตัวที่ใช้3สแตทนี้ก็ถ้าสมมติมันลง1 ใน 3อย่างนี้ทั้งบวก16และบวก20เนี่ยเราว่ามันน่าจะมีมูลค่า7เลยเนี่ยเฮียถ้าบวก16ลงคีดาเมจนี่จะสวยมากเลย เก็บไว้เดี๋ยวเผื่อมีตัวได้ใช้มั้งทำไมกูเจอแต่ออฟเซตโหดๆวะเนี่ยเอาล่ะได้เวลากรอกโค้ดหน่อยละมาโค้ดดีที่เราปักหมุดไว้เราก็โค้ดแรก DTN VKAW BW SF5WAN WAN VJA FX สงสัยเรากรอกผิดไปตัวโค้ดที่2เราผิดเดี๋ยวปักใหม่เดี๋ยวเราละก็โค้ดที่3 H HA6C2A FBXS ZV ได้ละ300พันโมเจม
เค A blade. 300ไพโมจิมมาแล้ว It embraces its duty. As a jeweler, ตู้ตัวละครเนี่ยผมก็ขี้เกียจกดแล้วเนี่ยแหละเพราะว่า คือตั้งแต่เปิดได้อะไรวะชิโนบุผมเพิ่งเปิดได้อะชิโนบุตอนที่แบบได้เพชรมาจากอาบิส600ไพโมเจมนะ แต่ผมก็ขี้เกียจปั้นชิโนบุผมอัพเวลแค่เอากาชาพอแล้ว ตอนนี้ผมเพิ่งเปิดไป19 20 21 โลนับจากได้เยหลัน ไม่กล้ากดเลย เพราะว่าถ้าผมได้อีโต้มาผมก็ไม่พร้อมที่จะปั่น แล้วก็ผมไม่ได้อวยทีมหินด้วย ก็เลยเน้นเปิดอาวุธ เพราะผมรู้สึกว่าอาวุธ5 ดาวในคลังยังมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อีกอย่างคือตู้แพท 2.8 เนี่ย คาซึฮะ คลี แล้วก็โยอิมิยะผมมีหมดทุกตัวแล้ว แล้วก็ตัวอาวุธรอบหน้าเนี่ยมันเป็นฟรีดอมกับลอสผมอยากได้ทั้ง2 อันเลย คาซึฮะผมยังใช้ไอรอนสติงอยู่เลย ถ้าได้ไอฟรีดอมมานี่คืออัปเกรดเลย ส่วนสมุดลอสก็อย่างว่ามีตัวละครรองรับสักตัว จริงๆคลีผมใส่สกายเวิร์ดแอตลาสอยู่ แต่ถ้าเปลี่ยนไปเป็นลอสเนี่ยน่าจะปั้นอันติแฝงง่ายกว่านี้ แล้วผมอาจจะเอาสกายเวิร์ดแอตลาสไปให้ตัวอื่น อาจจะให้โมนาใส่ก็ได้มั้งสกายเวิร์ดแอตลาสมันปั้นคีเลตยาก ถ้าตีแฝงไม่เทพจริงเนี่ยตู้วุฒเรากดไปเท่าไหร่วะเนี่ย11 โลนับจากได้หอกเขียว 13 โลนับจากหอกเขียว perishes. อันนี้ผมเหลือแลกตู้ทาวอนได้อีก2 โลนะ ตู้ทาวอนผมจำได้การันตี4 ดาวครั้งล่าสุดผมได้ฟาโวเนียส แล้ว5 ดาวได้จีน เพิ่งเปิดไป8 โลนับจากได้จีน The gems. โอเค พอแค่นี้ก่อนเนี่ย ไม่มีคนดูแล้ววันนี้สงสัยมันไปดูช่องใหญ่กันหมดมั้ง โอเค ไว้เจอกัน สวัสดีฮะ